Shalom. Hurian itu hatta amanami do inanami na posobulung do remaja na madohoti par minggu di gerejaon. Suang-suang nima ng amanami inanami na posobulung do remaja na madohoti melalui live streaming. Pukota ma par minggota marede menita sa bukwede nomor 723 ayat 1 Marhite-hite gorni de bata ama, dot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gorni tot di parbadia, na tumapalangi dot anoon. Amen. Hisapan mamu songon na poso na ibaru tuwi, disusunadengkan na somangasi, asalam gadamu marhite siani, molotung nunga didayamu basar ni Tuhani. Pujihamu mahagogotai, olopokamu ma debatan si Jakob, haleluya. Pertangiang mahita, ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Didok hatamdo, ikomanaw kami jalamate rapdo Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dot iba na tuha sangapon. Say parrohay mahami. Asaw duk kami tulomo ni roham. Jalahot hami dihaporsyaw na ture. Asa totong magkirim dihaheheon dohot dihasangapos sogot. Silehonom mutu akan naporsya diho. Amen. 너
Begehamuma patik ni debata ima dibengguta sadarion patik palimahon. Iko pasangapommu do natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nileo ni Jehovah debatam diho. Dia do lapatan ni oddo. Iko dia biar rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang lea rohatta mida natorasta dohot mida akarajatta rodi akan na tua-tua. Dan jadi para otta rimas nasida, iko patudo hita, jala ikon holong rohata tu nasida, si oloat do nasida, jala si subuto do rohana. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu debata, lawa mangulaw na ubar tu patik na. Ale tuan debata, say pargogoy maham, mangulahon na ubar tu patik ni. Amin. Tatopoti madosata na gorangi tuadopan ni debata. Ale debata nami na marasiroha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hamiro tujolom. Huhilala hami riko doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido upain na hupaserep hami diri nami sedario di jolom. Jalahu paratopotami tunga jojo do hami manibil sian akka dalammu na badia songo biru-biru na lilu sayunang mapabali hami siya jolom ala ni dosa nami aidang dihalor morroham asa mangolu sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalausion nami marhite-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasini roham di hami, marhite-hite pandangion, dot hagogoon nito di parbadia, asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun, tigor, jala daulat kami marpangalaho, bayan hasangapon di goar muna badiyai. Amin. Baga-baga ni debata, tersingot Tuhan sesan ni dosa. Musa pe akadolok, jala humutal pe akarubian. Alay ang goparasi ni rohakku, nasotupa musat siyako. Jala pada ni hadamiokku, nasotupa humordit. Ninna Jehovah siya asiho. Hasangapom madidibata na digidjang. Amen.
Hata ni debata songo turpu epistel di mingguta sadarion imana tersurat sia poda 10 pitu mamuka sia naik 10 pitu 120 tajah mamar soring dia 20 non rap mahita majasa songo nom maridokon manangise na totong marholong ni roha ima ale-ale alai tarlutuk dihagogoton pe yanggo dongas tutu Jolman na urang roha dongan Ise na manangise girgir martopat tangan lahong magpugpong donganan. makaholongi dosa do manangise na makaholongi pargulutan halak patibo pituna mangalului hamagoan rapita dang tagamot dapat atua manangise na gilip marloha jala halak pardila gete-gete madabu tu bagasa jiha imbasahat na martua do na tumangion hatan di bata jala na upeo sa di bagasan rohana amin. Dak ko mahaporsiyaw tay songon na hinatidak ko nidong hatta sa porsiyaw di saddo portibion ra mahita madok au porsia ide bata Jehova ido ama pargogo na so hatudusan na tumo palangi do tana au porsia di Jesus Kristus anak ni bata Jehova na sasadai imana timunuhon si Maria nagabe-gabe siya todi parbadia adoran sa bubuan. Ido tuhata na tumahon na bernit di panguhuman ni Silatus na pute tepada liba na dihaw pinasinang na tua nua toru dung ditanong na mangolu diari patuluhon na manaik surgo lau hundul siamun ni debata Jehova amanai par gogo na sotu kusani di sime ibana pemangolok sugut tanong mangumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditot di parbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak kristenak na badia. Dohot dihasesan ni dosa. Dohot dihatai na mandok. Mula mangolu sokot daging ni halak na umate. Dohot dihanguluan na sorasuda. Amin.
Dabegema Kor Virtual Sekolah Minggu HKBP Tangerang Kota. Dia disalib, dia mati, dikubur, tapi bangkit di hari ketiga. Dia disalib, dia mati, dikubur, tapi bangkit di hari ketiga. Oh, oh. Yesus bangkit, bangkit dan menang atas mati kakak. Yesus bangkit, bangkit dan menang atas mati kakak. Sebab Yesus berkuasa maha tak berdaya. Sebab Yesus berkuasa maha tak berdaya. Dia bangkit dan menang. Dia salib, dia mati, dikubur, tapi bangkit di hari ketiga. Dia salib, dia mati, dikubur, tapi bangkit di hari ketiga. Oh, oh. Yesus bangkit, bangkit dan menang atas mati kakak. Yesus bangkit, bangkit dan menang atas mati kakak. Sebab Yesus berkuasa maha tak berdaya. Sebab Yesus berkuasa maha tak berdaya. Dia bangkit dan menang. Yesus bangkit, bangkit dan menang atas mati kakak. Yesus bangkit, bangkit dan menang atas mati kakak. Sebab Yesus berkuasa maha tak berdaya. Sebab Yesus berkuasa maha tak berdaya. Dia bangkit dan menang. Dabegema titing namasa di Mingguta Sadarion. Shalom. Titing nama ragam di Huriata Nasa Minggon, Minggu 10 April 2021. Guarni Mingguta Sadarion, Minggu kuasi modogeniti. Songo poso-poso nai baru tubuh. Topik Minggu pajongjong parsoran namar siah wolongan. Titing nama ragam. Perjulu Komprensi Perempuan HKBP 2021. Hobartu surat narosian kantor pusat HKBP nomor 555/030/4 Romawi 2021. Tanggal 7 April 2021. Taringot tu Komprensi Perempuan HKBP Namardalat di Peraja tanggal 24 sahatu tanggal 25 Maret 2021. Nunga terpilih pengurus Konferensi Perempuan HKBP periode 2020-2021. Buah-buana terlampir. Napaduahon calo situa. Mamuka Sadarion Minggu tanggal 10 April 2021. Nunga dicakkon huriaon sahalak calo situa sianwik 20 lalu. Ima inang holong dermika boru sibolon. Amata Erwin Simajutak. Di pasu-pasu tuhatama pakubasion nina sida. Napatuluhon kor virtual Sadarion di sude permingguon. Di patubegeo dokor virtual sia sekolah minggu. Saya tahu puji-pujian mai di Tuhata. Paupaton permingguan pasca doho perningotan ulang tahun Naposo Transiamus pasa Plutoluhon.
sadarion minggu tanggal 10 April 2021 di patupado permingguan pasca dohot perningotan ulang tahun naposo transiamus na pasapulutoluhon masuk pukul 10.30 WIB maringanan di gedung sekolah minggu lantai 2 Palimahon Konven Pelayan Full-Timer HKBP Distrik 21 Banten di hari Senin tanggal 12 April 2021 di Patupado Konven Pelayanan Goktiki HKBP Distrik 21 Banten masuk pukul 10 WIB maringanan di HKBP Rogate. Na pawanopon PA Ina Maria di hari Senin tanggal 12 April 2021 di Patupado PA Ina Maria masuk pukul 10.06 WIB maringanan di gereja. Napa pituhon ulawon pangapulion di Parhalado di hari Senin tanggal 12 April 2021 Patupahon di Parhalado do ulaw pangapulion tu keluarga niamata situa Giddo Damanek Inata Erni Boru Sinaga sian wik 25 dohot amatta situa Juanda Neborgu Inata Dakhtiarni Marwita Boru Purba sian wik 20 masuk pukul 10 sia WIB maringanan di gereja. Pinanggido tu side Parhalado asa Roma dohoti acarai. Napawaluhon PA Seksi Pemuda di hari Sabtu tanggal 17 April 2021 di Patupado PA Seksi Pemuda masuk pukul 10.06 WIB maringanan di gereja. Napasiahon parteangeangan bulanan seksi perempuan di hari Senin tanggal 10 April 2021 di Patupado partamiangan bulanan seksi perempuan pukul 10.06 WIB maringanan di gereja. Pinabotohon matuside Parhalado ina perempuan gonepuik punguan ina Hanna punguan ina Jumat doho punguan ina Maria asa madohoti partangangani nama kewasi di partangangani ima wik sada jalan apatu paun snack ima sian wik tolu dohot wik opat napa sapuluhon pelean tu bibele pro na pensiun di hari Minggu tanggal 10 April 2021 di sude permingguan patu paun nihuriat tado pelean tu inang bibel pro sentiria sitorus alanang pensiun sian pakobasion nihuria patu paun peleani marumang amplok turuas nama dohoti permingguan di gereja. Doho turuas na patupa partangyangan di jabu bagi honon jala pepungon ni situa wikma amplopi napa 10 sadahon partikian marguru malua khusus pinabotohon tu sude perguru malua khusus ya partikian ni marsyajar ditotopon ganup hari Sabtu pukul 10.07 WIB maringanan di gereja mamuka di hari Sabtu tanggal 17 April 2021 pas 10 hon tupak tudana pensiun HKBP disosohon tu sude ruas nihuria asa pasahato tupak lahu mengurupi modal dana pensiun HKBP marhite napa pungot tupak marhite situa wik nabe jalaboy maniat tupaki di pasahat tu kantor pusat di bona ni bulan Meyon napa 10 toluhon partangyangan wik mamuka minggon dibuka ma partangyangan wik di hari Selasa Rabu dohot Kamis masuk pukul 10 sia WIB maringanan di gereja songonom ma persagi ni partikianna hari Selasa 10 April 2021 WIK 20 22 25 27 dohot 30 Pakutbana Pendeta RS Rabu 14 April 2021 WIK 15 Saplonom 20 sana 20 tolu 24 26
20 sia pengkhotbahna Bibele Pro STS Kamis 15 April 2021 week 5 week 8 week 10 week 12 week 10 week 10 sia dot week 20 walu pengkhotbahna pendeta DTA na pasapulapat ton na sorang di basa-basa de batado na parjolo sadada dana boru di keluarga ni Amatta Raja David Pasaribu doho inatta Santi Agustina boru tabunan na di hari Selasa tanggal 16 Maret 2020 sada sian uik pitu NRJ na sada 2 pitu tolu na paduahon sadada dana boru di keluarga ni Amatta Darman Saha Taruli Lubat Toruan dohot inatta Donna boru Sinaga na di hari Senin tanggal 22 Maret 2020 sada sian uik pitu NRJ na sada 0 opat onom ipasdo dak danaki dohot na torasna na pa 15 hon ruas na taba sadarion minggu tanggal 10 sada April 2020 sada nunga gabe ruas di HKBP Tangerang Kota Ima na perjolo keluarga ni Amatta tua Stephenson Sihotang dohot inatai Marta Suminta boru Panggabean ruas na baru hot ripe alamakna di Puri Permata blok F1 nomor 8 week 24 NRJ na sada opat tolu sada na paduahon keluarga ni Amatta Rafael Perhusip dohot inata Prisda boru Abarita ruas na baru hot ripe alamat nina sida di Nambo Jaya week saplalu NRJ sada tolu opat dua songonima titing di minggutta sadarion molo adong akan hurang takas di panurat tonon di pajahaon boydo di patakas tu parahlado di wiktabe manang tu sekretariat di gerejata di tikki jam kerja saya di pasu-pasu tu hatta mapak kubasyun ni huriatta jala di pasu-pasu manang parhalado doho ruas lau patu pahon akau lau di huria bay sangap di guar ni tu hatta horas tapasahat mapiliata sada A sada B suang songonima nang amanami do inanami na patupaho per minggu di bagas tabe tapasahat mapiliata melalui monitoring na tertera.
Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus tuhatay. Amen. Oras madita sa luhut na. Songonito nang saluhut akaruas na manghihuton parmingguanon. Marhite-hite live streaming ito nga bagas tabi manang nadidia pehita. Tong mahupasat hami tuhamu saluhut na amanami dot inanami na di bagas nabe. Tabi parhorasan siyan hami saluhut na namakobasi di tonga-tonga ni Huriata di parmingguan aryanon. Horas manang dihamu na di bagas tabi. Hurian itu hatta turpuk jamita di mingguta sadaryon ima minggu kuasi modo geniti na marlapatan songon poso-poso na baru tubuh na wasan di susu na tama. Tersurat ma di buku Ulaun Apostel biddu 4 mamuka masian ayat 32 rodi ayat 37. Ulaun Apostel biddu 4 ayat 32 rodi ayat 37. Hujahama tuhita saluhut na manginang itu kamu ma di bagasan rohamu nabi. Alai saroha sauloan do akana porsea nasapungwani. Jaladang adong nang gosada sian aka paradongan nama dok hapujungan na artanai. Hato pandoi saluhut na dietong. Jadi marhagogoon situtuma aka aposteli maka tidakon haheheon di Tuhan Yesusi. Jalatung lomo situtudo rohani halak mida sude nasida. Aidang adong manang ise nasida hurangan. Ay ia adong pe sia nasida parhauma manang parjabu digadisi doi. Dungi dibawan matuhorni na ginadis nai. Dipiakon mai tujolo ni aka apostel dungi disagihon nasida mai tu aka nahurangan. Jadi adong masa halak lepi sian pulo Kipros ima si Joseph na ginawar ni aka aposteli si Barnabas. Madok anak ni pangapulon. Di gadis mahau magula na, di bawan mahepengi, laos dipeyakon ma tujolo ni aka aposteli. Ima sahatna. Hurian itu hata topik mingguta sadaryon ima pajongjong parsaoran na masih haholongan. Pajongjong parsaoran na masih haholongan. Membangun persekutuan yang saling mengasihi. Di ayat na parjolo nakin manang na di ayat 32 nata jahaya manginang adong do didok nakin disihata saroha saoloan. Saroha saoloan do aka na porsea nasa pungwani. Sehati sepikir. Jodoon dipakai aka punguan tarlumobi mapunguan parsautao nate satahi sauluan punguan dos niroha ahamuse ima na sesuai tu horongon maate bohama laho pa lau mandok hati yang sejalan hati yang bersama-sama mempunyai satu tujuan yang sama. Sehati dalam kemauan untuk mencapai satu tujuan bersama. Adong dohalak didok saroha alai boy dudang sapikiran. Didok sada punguan satahi nasida alai dia tidak sehati tetapi tidak satu tujuannya. Contohnya kan akaina ngabusan hita na kopit-kopiton mardalani maju hita. Oke mardalani hita. Adong don aka komunikasi dia kaina kan. Oke mardalani mahita. Tu dia hita. Hita mah tu dia do. Pengen sama-sama berjalan-jalan tapi tidak tahu kemana tujuannya. Tu dia do hita. Tu dia do. Kan gitu. Alai naneng dohono ni turpuk tahun saroha nasida sapikiran nasida dan mereka pun mempunyai satu tujuan. Tujuannya apa? Tujuan untuk membangun persekutuan di dalam kasih Kristus. Molonakin didok di ayat 30 jadi marhagogoon situtu maka aposteli maka tidak kon haheheon ni Tuhan Yesusi. Jalatung lomo situtu do rohani halak mida sude nasida.
Jadi di Huria na parjoloi, jemaat mula-mula mereka meyakini apa yang mereka miliki, apa yang mereka dapatkan, apa yang mereka terima sampai pada saat itu adalah karena anugerah Tuhan. Jala idola di hati dakon, itulah yang mereka saksikan di dalam kehidupan mereka, di dalam persekutuan, di bagasan parsauran, di hati dakon nasida do saroha sauluan imahinorhon nani yojar ni holong nasian Tuhan Yesus. Kalau mereka sehati sepikiran, satu jiwa satu tujuan, tentu ini adalah didorong oleh karena belas kasih Yesus Kristus yang sudah lebih dulu mereka terima di dalam kehidupannya. Songoni donang amanginang di parngulot taon, tarajumi do gudang do pasu-pasu. Nah pinalumehon de bata di parngulota satu tikyo. Alai godangan do halak nama mikiri aka pasu-pasu, karunia berkat Allah itu adalah ketika dia menerima suatu mujizat yang besar dalam kehidupannya. Dang dietong ganu pari ganu tiki taruli pasu-pasu do ibana sian Tuhan di bata. Tuhan memberikan berkat. On mana yang dohon diturpukon. Ikon dihamuli hateo do pasu-pasu nasihat Tuhani di parngulota marhite-hite parnguluon siganu pare. Jadi kita harus mengarajumi, kita merenungkan, kita menyadari kalau hidup kita ini adalah anugerah, kasih berkat Tuhan, dan berkat ini akan keluar dari kehidupan kita di dalam perjalanan kita sehari-hari. Inilah yang mau ditunjukkan oleh jemaat mula-mula ketika itu. Bagaimana mereka mendapatkan berkat yang dari Tuhan, lalu mereka memberikannya dengan penuh sukacita. Luar biasa doa manginang. Molo tapayutihu nakin turpuk tahun. Mereka sungguh-sungguh memberi hati. Apa tadi dikatakan? Kalau tadi di ayat 36 ada seorang yang bernama Yusuf dari Kipros. Digambarkan, diberikan satu contoh, dia menjual tanahnya yang begitu banyak lalu memberikannya kepada gereja, kepada hamba Tuhan, para rasul dikatakan di peako di joloni aka apostel jala apostel 5 nama sagihoni tu saluhut aka ruas nahurangan. Memberikan, kalau orang sudah memberi hati sudah do dibahen kan? Benar enggak? Coba kita lihat bagaimana Yesus memberikan hatinya kepada kita. Sungguh jahat kita. Sungguh banyak dosa yang kita perbuat. Kalau Tuhan Yesus Allah tidak memberi hati kepada kita, Dia tidak akan mungkin mengorbankan anaknya yaitu Yesus Kristus untuk menjadi penebus bagi dosa-dosa kita. Orang yang sudah jatuh hati, orang yang memberi hati, semua akan diberikan. Dan orang yang memberi hati itu adalah orang yang menyadari mengarajumi berkat pasu-pasu Tuhan di dalam kehidupannya. Kalau anak muda, kalau sudah jatuh hati, sudah diberikan hatinya kepada kekasihnya, marutang petaho, asal malas rohani si buruadi. Dedo? Ada anak muda di sini, sama aku lihat semua muda-muda. Ya kan? Berhutang pun jadi, semua diberi. Karena itu melalui firman Tuhan pada hari ini kita diajak seperti jemaat mula-mula pada waktu itu untuk memberi hati, memberikan segala yang terbaik kepada semua orang melalui persekutuan di tengah-tengah gereja. Tadi tema kita pada minggu ini Amanginang di Hata Indonesia, membangun persekutuan yang saling mengasihi. Persauran di bagasan holong. Persaurata ima marhite-hite huriaon. Gereja itu bukanlah gedungnya, bukan menaranya, tetapi gereja adalah orangnya. Hita do huriai. Kitalah persekutuan itu. Bagaimana persekutuan ini boleh berdiri tegak, boleh berjalan maju di dalam Tuhan? Tentu ikon adong do dilandaskan oleh kasih.
Ikon holong do nama ngojar, asa boy terbangun persekutuan yang baik di tengah-tengah gereja. Kasihlah yang mendorong untuk membangun persekutuan yang baik di tengah-tengah persekutuan kita, baik itu di keluarga besar maupun di parsautaun. Gereja do nangi, persekutuan do, parsauran di Tuhan idoi. Molo tapuka di bagasan goar di debata ama, anak doton di perbadia. Huria do nangi hukuman margatai. Molo tapuka do paritia parpungwani di bagasan goar di debata ama, anak doton di perbadia. Bohama asa denggan aka parsaurani totu ikon niojar ni holong doi. Kasih yang dari Tuhan mendorong kita untuk berbuat kasih kepada semua orang. Unang beadong siya kita amanginang. Nama roha, elat, teal, late. Mulo taruli donganna pasu-pasu marhite-hite aka ruas na terpasu-pasu. Jangan ada dengki, jangan ada iri. So dong ulau nia giaha. So di woto iya giaha. Dapo tani ninda dangi. Jangan. Tetapi bagaimana kita terpanggil sudah hita tarjau asa gabi pasu-pasu hita. Alanakin na hudoki tarajumi pasu-pasu nan pasade batatu hita. Bagaimana kalau ketika kita diperhadapkan dengan jemaat mula-mula dan itu diberlakukan kepada kita sampai hari ini? Olodo hida magadis tanota, magadis jabuta, tapasahat huriaon. Lau si bagi honon, tu akaruas napogos. Olodo hita. Situ ama jo sukun, olodo amamang. Lalu bagaimana? Seperti apakah kita bisa menunjukkan kasih kita kepada Allah? Tentu itap natarbahen jala ditiki na pinasahat ni debata. Tuhan masih beri waktu kepada kita, sekuat sebisa kita bisa lakukan, berikanlah yang terbaik. Amin. Jangan pernah berhitung-hitung. Sebenarnya kalau kita diperhadapkan dengan jemaat mula-mula, kita tidak ada apa-apanya. Kalau kata anak muda, tiwil, gak ada apa-apanya ke haporsiaun kita. Tapi bagaimana kita membangun persekutuan kita di dalam kasih, ini akan mendorong kita untuk terus bersama-sama bertumbuh. Bertumbuh di dalam Tuhan, teguh di dalam pengharapan, dan kita bersama-sama boleh beroleh sukacita dan damai sejahtera. Amanginang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di dalam persekutuan tentu di sana ada sepenanggungan. Kita bisa merasakan apa yang dirasakan oleh orang lain. Kita bisa bersukacita dengan sukacita yang dialami oleh orang lain. Itulah yang sepenanggungan. Dan orang yang hidup di dalam persekutuan yang sepenanggungan, mereka akan kuat dan kokoh untuk menghadapi pergumulan ke depan. Samalah itu seperti sapu lidi. Moloholan sada do lidi i dan margoboi. Murado putih konoton. Tapi kalau lidi itu berkumpul menjadi satu diikat, dia akan sulit dipatahkan. Dan lidi itu berguna untuk membersihkan yang kotor. Ale molohola sada marguna doi, ale itu nasodenggan. Mangalicing dangi asal macit. Molo gudang dipakai mangalicing dan polaci, dicoba hamuma. Seikat lidi, pukulkan ke tangan. Ini enggak begitu sakit dibanding satu helai lidi dipukul ke tangan dengan kekuatan yang sama. Pasti lebih sakit. Tetapi yang satu itu pun, walaupun dia bisa menyakiti, tapi dia tidak punya kekuatan. Karena itu kita orang-orang yang bersekutu di dalam Tuhan, yang didorong oleh kasih Tuhan. Marilah kita bersatu hati, memberikan yang terbaik untuk Tuhan melalui persekutuan kita. Karena kita menyadari kasih Tuhan di dalam hidup kita tidak pernah berhenti. Kasih Tuhan dalam hidup kita terus menerus dan terus menerus kalau kita percaya kepadanya. Di dalam persekutuan mari kita membangun kasih setiap saat dan setiap waktu yang mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan persekutuan kita. Kuasi modo geniti songon poso-poso naik baru tubuh. Nawasan disusun natama.
Kita ini sudah dimenangkan, kita dilahirkan kembali menjadi manusia baru, songon poso-poso seperti bayi yang baru lahir, yang hanya mengharapkan, yang hanya membutuhkan susu yang murni, yaitu makanan kehidupan yang datangnya daripada Tuhan. Teruslah berseru, teruslah meminta dan bermohon kepada Tuhan. Tetapi ingatlah apa yang sudah kita dapatkan, berikanlah itu dengan penuh sukacita, dengan penuh keyakinan, karena orang yang memberi tidak akan pernah kekurangan. Amin. Taedeho dugan minggu 204 ayat 2 nasa nani lehon mi tondi rodi pamataku hosa dohot gogoki rodi saluhut artaku hupasahat maituho naso ucatoku do. Ini adalah kesaksian tohodo situtudo dang ucatot na saluhut aka pasu-pasu ni Tuhani na pinasahat na mulo tohodo dang ucatota tapasahat ma na dumenggan asa toktong hita gabe siti dangi pasu-pasu ni Tuhani naung tak jalo di ngoluta si ganup ari tu saluhut halak songon edet tanakin 720 kan toktong manang tu dia pe toktong hita marsinodang. Marsinodang berarti memberi cahaya kepada orang lain, memberi ketenangan kepada orang lain. Karena dengan demikianlah kita bisa membangun persekutuan. Dengan demikianlah kita bisa bersama-sama bertumbuh di dalam Tuhan. Pasahat mana dumengkan ke Tuhani di bagasan lasni roha tapa uli-uli ma bagas joroon tapa uli-uli ma parsaurata ni ojar ni holong tau rupi dongata nagale tau rupi dongata na marsak ta apuli dongata na marsak ai songonido na pinangido ni debata ido tadana hita saroha sa pikiran pajongjong parsauran ima bagas joro parsauran di bagasan Tuhatai. Saya mau menyanyikan lagu yang diciptakan oleh Opung Bonar Gultom. Alai lagun baru do pedu nakin hu parsiajari mulo songon na hurang pas hata-hata naima pe pamuate. Benamang majo lagu teh. Pajongjong bagas coro ni Tuhata marlas roha Tuhani sonang rohanai molo saur dot akaruas na burjutu ibana molo saur dot akaruas na tahe na bogos nang namora na poso na matua patu pabagas joro ni Tuhata soy pusro manupag dumadupag Tuhani jala mamasumasu sayu nang ulso jalaun ng marhapos santo pikiranmu pangidoma say lehonon na dotuho tuktuhima say ukapon na dodiho idama ulinay. Ini yang mau saya katakan. Orang yang memberi tidak akan pernah kekurangan. Lihatlah berkat Tuhan yang akan dicurahkan bagi kamu ketika kau dengan penuh sukacita
memberikan yang terbaik untuk Tuhan melalui persekutuan orang-orang yang dikasihinya. Pasahat mana dubenggan bahin pilihan na hucus di hadapan ni di bata. Tuhan memberkati. Amin. Mau lihat ya maali Tuhan dihatam namar saringar pahoton haporsyon nami majakon aka pasu-pasumi ajari hami Tuhan maka muliatehon saluhutna jala pakai mahami saluhutna gabe parhitianmu laho pasahaton aka lasni roha aka pasu-pasu tu saluhut halak urupi jala pargogoy hami Tuhan asa tahu hami mamake saluhutna pasu-pasumi di bagasan roha naseret. Mau lihat ya Tuhan di parsauran nami di bagasan sadarion lehon madihami hai pason hagugoon dohot akalas ni roha tarumubi malau mangulahon akaulahon nami hami Tuhan urupi jala pargogoy hami pasu-pasu masaluhur ruas ni huriam nasoboy rap dohot hami marpungu di bagasan sadarion molo di bagasan arsak ni roha di bagasan parukilon nasida ali Tuhan asiroham apuli manasida urupi jala pargogoy nasida mangadupi saluhut akan amasa di pangudonna molo di bagasan parsahiton nasida asiroham pasahat ma pasu-pasumi ape humatangan munalabaw hima daon ni pamatang nasida asa taruli pasu-pasu taruli hai pason nasida ali Tuhan saluhutna di bagasan sadarion marningot hami tu amanami dot inanami dohot boru ni huriami natongon di bagasan parsahiton dohot pemulihan mangido hami Tuhan toktong maasi roham dinasida di amanami amang Rudianto Tambunan amang Madong Samosir naposom si Tua John Arlimbong amang Hendrik Simanjuntak amang John Krisman si Tumorang dohot amang Rico Panjaitan songuninang inanami inang Rosdiana Simanjuntak inang Reli Helderia Boru Manalo inang Jenny Siregar asiroham Tuhan pasiko mahay pason nasida pargogoy maakaubat do si panganon nasida asal martabat bahay akahay pason nasida songonidang keluarga ni naposomi amang situa pande ha Siregar inang Lamoria Boru papahan songoninang Boru nasida Sylvia Esther Boru Siregar aliamang molo di paluaso akan namasa di parngulon nasida pos dorohanami na ikodonganaw mudo jala urupan mu nasida lau pasal puhon saluhutna lau mangalo saluhut aka parsahitoni asiroham tong mahu aliamang na manupak masu-masu nasida asat nasida taruli hai pason jala margogo maamanami lau manguduti pakobasyon na di tonga-tonga ni huriamon mauliate maali Tuhan upasat hami di saluhut aka pasu-pasumi nang hujalo hami jala pasu-pasu maakar ruas ni huriam na di bagasan las ni roha pasahaton pilihan nasida gabe pilihan may na mangulo di hadapanmu ima marite-hite pilihan minggu pilihan bulanan songoninang pilihan pertangyangan dohot akalas ni roha nasida di pasahat pilihan hamuliateon ni rohana tabay maali Tuhan aka pasu-pasumi tu amanami inanami songoninang akar ruas ni huriam na poso na pasahaton pilihan na di bagasan las ni roha jala ajari hami Tuhan toktong marsileon lehon di saluhut gulmit ni ngulu namyon mauliate maroha nami di ho Tuhan di akar ruas ni huriam na manjalo aka pasu-pasu ima marhite-hite aka las ni roha di usia kelahiran songoninang pernikahan pasu-pasu maruas ni huriam na marulang tahun di bagasan na saminggon ulang tahun hari atutubu nasida songoninang parumatanggaw leo madi nasida hai pason gajang ni umur doa kalas ni roha asa lamar las ni roha nasida ale Tuhan lau manguduti aka pardalanan ni ngoluna upasata kami masaluhut aka pakobasyon di tonga-tonga ni huriam anggiat mamardalan do denggan aliamang urupi jala pargogoy hami akan naposomon lau makobasi saluhut nai asal lamar taba-taba akalas ni roha jala lam terpasu-pasu akar ruas ni huriam jala bahen hasangapon mai di goar mo na badiay dinalau mula be hami ano namang siyan to nga basyaroon ho matuhan na pataruhon salut akar ruas ni huriam patolhas na sida di bagasan hai pason dito nga bagas na sida be songoninang hami na makobasi tong maho na madongani hami dinalaw manguduti akapakubasyon nami hami di bagasan sadaryon pasata hami masaluhut daging dohotor din nami
asima roham dihami pasu-pasu mahami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, cahaloma Tuhan, tangiang pangiduan nami. Amin. Marede mahita, huhut ma, tapasahat piliatan na dumengkan tu debata, ima pilihan na paduahon, songoninang ruas ni huria na mangihuton, ibadahon, marhite-hite live streaming, tong mapasahat hamu manginang pilihan muna di bagasan las ni roha, marhite-hite transfer, marede mahita. Peleata martangyang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo hadorowan ni saluhut sileon-leon na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutyos di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asa huparasea kami peleanon. Pati bulo na rajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite tondim. Asalam hutada hami godang ni silen lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
bohina di banua gijang sai pinarbadia maguarmu. Sai ro maharajaunmu. Sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Salam sehat buat kita semua. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati. Horas.